di karnaval i di tumba, ke mi a pensa riba un tòg un kos un tiki chistoso ku hendenan manera Tele Curaçao, Manuelnan por ègt breid uit hasi un kos leuk i kek kuné. Anto mi ta hopi kontentu ku nan akseptá e idea, mesun kos ku nan akseptá e idea aña pasá ku nos a bin kuné, anto ya ku nan sigui breid uit ku nan fantasia. Dus eigenlijk, anto e hendenan ku bin aki den nan ta bai mira eigenlijk un tiki e konsepto di un jukebox. Ora nan ta, manera aña pasá nan ta ta mira bijvoorbeeld e sine ke nan ta anunsiá e band, dus, dus. Sí, esei ta, esei nos a laga den man di, den bon man di Tele Curaçao ku ta hasi produkshon, ku, ku, ku graphics por ta hasi esei, ku e jukebox ta bin bèk deren, steeds terug. Si bo wak e clip ku TDS a traha pa promove e pay per view, Bo ta mira tambe e tema di jukebox. Ke men e e idea ta pa e tema gaat mee vanaf het begin tot het einde ku e hendenan por trek un lijn kuné. So hopi be bo ta haña nos ami a pensa un kos, otro hende a pensa blou, anto mi ke ègt pa e kos ta uní, manera nos a traha uní akinan. Awor, ok, los for dje tema, manera bo sa ta kuminsá harma stage. Ami a bin aki den december, mi a bin aki den kuminsamentu di januari, anyway. Kuantu tempu bo ta tarda ora na un dado momento pa bai harma stage? Wanneer awor ya nos ta na un par di dia prome ya bo ta mira trabou en tur manda lugar, pero wanneer begint het precies? Normalmente e bia aki mi a kuminsá djadumingu. Un siman prome? Un siman prome mi ta kuminsá. Mi a kuminsá djadumingu fuerte, normalmente mi ta kuminsá djaluna fuerte, anto rònt dònderdag mi ta kla pa vrijdag. Nos kuminsá tèst e lusnan ku Chris pa balansiá e lusnan. Tin hopi hopi etapa ku bo tin ku kore ku promé ku bo yega e produkshon ku bo ta mira awoki. Awoki bo ta mira riba YouTube. Anto e produkshon e ta di hopi bon kalidat. Nos ta trahando ku un marka di lus ku ta Chauvet. Anto ora nos a kaba e show a manda nan un par di link anto nan a bira gewoon loko nan a pone den nan newsletter ku ta bai rònt mundu kon nos a hasi tumba si ta un kos di hopi nivel. Ata Festival di Tumba 2018, dianan 22, 23, 24 y 26 di januari, bo ta mir'é, bo ta bib'é y bo ta sintié riba TBS na koló y den high definition. Buska bo pay-per-view pa Tumba 2018 pa solamente 140 florin den un pago o dos pago di 75 florin. Hasi bo pago na TDS Phoenix Plaza Santa Rosa prome ku 15 di januari i haña bo HD decoder pa 999 so pa luna ku instalashon gratis. Pa mas informashon yama 9242 òf subi www.tds.life. Ademas bo tin chèns di gana dos karchi pa Red Carpet den Tumba 2018. Tempran te kos! Bo pay per view pa Festival di Tumba 2018 pa bo mir'é den high definition ku ripitishon mesora despues di anochinan di Tumba. Kòrda, tin regla di kampaña. Festival di Tumba 2018 ta di nos i bo kos bo ta mira riba TBS for life. Ese ke LED screen. Ora nos ta bay patch e. Ese LED screen. Ja, si bo wak awor aki esun den dak ta bon, esun den grandi ta grua. En awor bo ta bay un beki nos ta wak. Nos ta duna nan nomber. Nomber, ok. Dere pa nan forma un famia pa e por bira henter un. And de les ki nan ta kinan bo ta dechi nan, no? No, no, no. Of ta Esaki ta koriente. Esaki ta dimmer di e front light ku ta hopi importante pa televishon. Esaki ta e splitter, booster pa tur e lusnan, tur e movernan. But esnan abou di e lusnan e ora ei? Si, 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 tur esaki ta lus. Anto kiko ta bai promé? E zonido ta bai promé, e lus of e konan ta bai huntu? No, tur kos tin ku bai huntu. Esei ta e ventaha ku nos tin komo Massive. Nos ta hasi tur kos, ke men bo tin beeld, video of video, zonido ku lus. Esun mas importante eigenlijk ta zonido, pasobra e hendenan tin ku skucha ki ta pasa, e hurado tin ku skucha ki e kantante ta kanta. Pa televishon e lus ta importante pa nan por mira. precies ki ta pasando riba stage, e publico na cas por mira ki ta pasa riba stage. Ke men eigenlijk nan ta cana hand in hand met elkaar. E screen ta importante pa e branding partes nan haña nan exposure, ke men ta un cos cu bo ta cuminsa hand in hand. P'esey como designer Mi ta pensa riba tur tres pareu. Anto awoki nan pa ki dia nos ta kla ori nan ku eigenlijk nos por bisa ya si festival di tumba kuminsá awoki nan we're good to go. Sigur djasabra. Djasabra sigur. Djadomingo nos tin e sound check di kustumber. Tin un banda ta bin sound check. Anto pa televishon, pa nos wak belichting, wak si e señal ta yega het end, wak tur e tur e stapnan ku nos ta bezig kuné pa hendenan Como publico akinan, publico rond mundo por wak e gewoon via television, anto hendenan por enjoy un festival di tumba 2018. Bon, ke men di bon, Jimmy thanks don. Bo mes por a scucha Jimmy di Massive cu ta tin manera rato caba cu nan ta haci. Anto ah e koki tambe no, tin un, prome prome cu nos cera, tin un ke men tin un technician di di Massive cu ta mix tur banda of con e koki ta bay precies tin un. No, tin varios technician. Tin un technician cu ta haci sonido pafó, esey ta wordo scoge di Amac. E ultimo añanan ta Dimitri Frans cu ta bin mix esey. Ke men di loke ke hendenan ta scucha den Festival Center dus, pafó? E hendenan cu ta scucha den Festival Center y cu e hendenan cu ta scucha na radio. Tin un tecnico di television, esey ta Michael Bianchi di Tele Curaçao, cu ta traha pa Tele Curaçao pa e produccion. E ta zorg pa e feed yega pa hendenan cu ta wak na television of riba Cariflix of e otro medianan. Tin un tecnico di mesa riba stage, esey ta verzorg pa e hendenan riba stage por scucha nan mes. Nos tin un hende di video cu ta zorg ki ta pasa pa riba e screennan. Anto nos tin dos tecnico pa luz cu ta zorg pa ki ta pasa riba luz. Boy! Awor esey ta djis un parti di henter e crew. Mas o menos cuanto hende tin riba e crew aki? Nos ta traha ongeveer cu 25 pa 26 hende. 25 pa 26 hende cu tin cu ta bezig den e dianan aki nan pa. Si, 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 si. Paske men di pa bo imaginá no bibia di manera sea pero di kon mester paga pa pay per view di kon mester si kiko di kon mester pasobra tin ku tin manera masha hopi trabou ku tin ku tuma lugá pa bo por mira festival. Esei ta mes juist ke men esei ta mes so ke men ainda so papia di stoel ku tele Kòrsou ku bar ku ku tur nunchi kon ainda ke men di imaginá bo pero Jimmy thanks homber hopi great. Nada Morgan spera tur hende bin i gosa di e show so ya ta un bataya. Abo abo mes tin un favorite normal? No, no. Mi no eigenlijk e ko preta, mi no ta skucha tumba durante tum durante festival di tumba. Ora mi haña un idea den mi kabes, ora mi bai design, mi ta habri mi laptop, anto mi ta kuminsá skucha tumbanan, piki e foutnan, piki e angulonan ku mi ke hasi ku tur e kosnan. Pero promé eigenlijk e ko ta pasa mi forbij gewoon. Bon, e aña aki nan Festival di Tumba 2018 ta on, mi tambe ta bai ku un tumba. Anto mi tumba ta bai yama Den Pitu. Un manera ke men di inskripshon a sera pero nos ta bai den pitu. Un manera ke men di keda pendiente e agrupashon musikal Nos ta bezig ta negoshando ku un par pasobra tin hende ku tin interes su koni nan pero keda pendiente otro siman ku djes keda den festival di tumba. Tur e dianan aki nan nos ta duna bo un poko di loke ku ta sosode pues den kuadro di Tumba 2018 loke ku ta sosode behind the scenes. Lus a sende riba nos aki brother. Dushi amo ke men di behind the scenes den Tumba 2018 maña atrobe. Bongolon bigilin bigilin Steel pen ta sona sin fin Kimina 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 Tambuku chapi te madruga Krekache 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 Pueblo mes mester dreche Carnaval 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 Alegria pa un mi tur Carnaval carnaval Bashe Bongolon bigilin Bashe Kimina kimina Bashe Te madruga Bashe Krekache krekache Bashe Pueblo ta dreche Bashe En carnaval Bashe.